Pamiarsa, tradisi nganca katah kamargiang sajeroning nyanggra Tumpek Kuningan. Dresta inucap pinaka tetamian leluhur sane patut karaksa tur kalestariang, cihna bakti majeng Ida Betara sapisanan nunas karahayuan salami pamargin upacara. Jero Mangku Sakenan maosang, dresta sane kalaksanayang ring galah semeng punika kawastanin tradisi nganca, edan sane kabuatang sajeroning pamargin upacara agama. Manut dane, edan upacara pacang kalanturang galah pat sande antuk nglaksanayang upacara ring Desa Mogan. Ring pamarginnyane, Dalem Kepala pacang mailen-ilen ngamargiang upacara sinarengan ring ilen-ilen wuku Kuningan. Dane maosang, ring upacara inucap, krama ngaturang wewiden marupa guling kanca, katurang majeng Ida Catur Segara, Sawang Dalem, Catur Segara, Naga Raja, Lembu Ara, Buaya Kuning, miwah Segara Geni. Aturan inucap pinaka cihna bakti, sapisanan pangrastiti, mangda samian edan upacara Tumpek Kuningan sida mamargi antar tur manggih karahayuan ring jagate. Jero Mangku Sakenan nugesang, yening dresta inucap nenten wantah katami tur kamargiang, nanging taler utsaha nglestariang budaya Bali majeng yowanane, mangdane sida nglimbak ring tengahin alikan jaman. Hendra, Bali TV.